So hello guys, so odokké silo ngolukké Ali Aye Lígang, Mising lok Ali Aye Lígang. So appíngé kinda silo ngolukké Singgi Appun pun kolo silo punmendung, ngolukké kangkanpé sidíné Appun kokki kapé ngolukké Singgi Appun pundí homoi do ngolukké Ali Aye Lígang ada kémdak. Démípé silo ngolukké Ali Aye Lígang longéso silo ngo idé field sopé gílendung. Odokké so ngoluk field so supak am pitgot gela, am dé pitgot tobong so. Odokké supak bulu umrak mane sola dung, so kato hidé gate sé kangkanopé okaila léta, ojaila léta. So kato kapadung. So ké decoration kato. Kangkanpé kapé gate dém ojaila léta. Umburi amé appíngé somang yirmanla dung. So somang yirman ko pola odokké so aru ajjoko ngolukké kimpénamé dung Ali Aye Lígang so okokkom idané kapi kapi ngolukké niyom duni so édém bulu ngolu do kinyé so édém sila. So guys, so appíngé lokopé kala dung so. Hello. Hi. Okay, Ali Aye Lígang ai. So kangkanopé okaila gídung kato, ojaila kangkanopé ségela gídung. Hello guys, so ngolukké Ali Aye Lígang sém ludak Kihi Biti Utsob émna, so Kihi Biti Utsob so aru ngo ido jitu ngolukké Ali Aye Lígang, mane Lígang longédém ngo Lígang dém mane gípíla toma ngolukké am pitgodém idom na ngolu émpé agodo purbo purush dokké nolu tatla dupé Ali Aye Lígang sém ngolukké Kihi Biti émna Ali Aye Lígang sém ludak. So édémípé ngolukké am bulum Lígangla mane supak pilla létakbong, so pilla léngko araso ngo déko okaiko kabegdung, so nolum édém ajjoko ngo léngkan bibém nama ru so. So camera so okaito. So odokké idé ngolukké am pitko jega dé, so am pitko araso idé kato boundary sém mane yerila métak, kapila yerila métak di, so ngo doyiném ajjoko kimpém nama dung. Ngoluk Sirlui ancholik sok tractor ngolukké president ngolukké raso dung kumru surung kakima. So Ali Aye Lígang sopé, Ali Aye Lígang lo nokkolopé asin asa lik podung. So odokké aruké ngolukké supakké bortoman ngolukké Sirlui ancholik sok TMPK lok ngolukké president so bímsin ngo kumrík sudung. Ba ké. So idé Ali Aye Lígang so idé supakké ngolukké am pilla léngko araso dé sempin nolu kapi dokom sempin ager ko gera léta. So sém okkom dori ngoluk actually Mising ko idém okkom don sé idé manam. Prarthana ko ngo kimpopé. Ngolu Mising ai. So líggod dina ngolu idé ngoluk arík sé. Adim puruk ngolukké abu tani ké Ali Aye jitu ngolukké guti isa din asile. Odo homoi do ngolukké sari kutali, sari sukot ngolukké arík dok sari sukot. Sarita medela gos ngoluk kiro ko pénam ma. Kintu iyate ngoluk kiro dé usora usore napai karone ngoluk sé, ngolu ikora ísingém. Ngolu sari suk do udung. ইয়াৰ কাৰণটো হ'ল, idé ngolu udung, ngolu onno kokki yori sutak karon ngolu iyat kunu sorai sirikoti idé ngoluk pinnam kotiyang am sé. যাতে চৰাই চিৰিকটি, অন্যান্য জীৱ জন্তুৱে যাতে অনিষ্ট কৰিব নোৱাৰে, তাৰ কাৰণে ngolu id ব্যৱস্থা sém কৰা হৈছে। Aru édémípé adim puruk ngolukké abu tani ngolu médém ikaila gíddom aikan mote ngolu édé নীতি নিয়মৰ মাজেৰে ngolu পালন কৰা হৈছে। Abu tani bula abu taro bu eke bhai kokai asile, Bíro Khumsai. Eta সময়ত bíníganné gemun sugela ভাগ বিতৰণ কৰিলে, abu taro bu lato হাবি জংঘল চৰাই চিৰিকটি যিবিলাক, édém abu taro bu lato, baki abu tani bu ngolu heri আন্তঃ মুকলি পথাৰকেইটা ল'লে, édém bidom যেতিয়া abu tani bu ode olok kotiya dém bomnang kula যেতিয়া সিঁচি দিলে, odo abu taroké পশু পক্ষীবিলাকে, চৰাই চিৰিকটিবিলাকে abu tanik pinnam, lenam, যিবিলাক আমলি আছিলে, কঠীয়া আছিলে, édém bulum dopukla উদং কৰিছিলে। Odo abu tani bu যে পিছত বুজি পালে যে abu taroké চৰাই চিৰিকটি যাতে bum অনিষ্ট কৰিব নোৱাৰে, তাৰ কাৰণে sémké ngolu arík dém sorrinam uddeshyore sé onno sém beri diya hoise. So, idé onno so uddesho dém ngolu kintu prakton ngolukké TMPK secretary lok supak so ngolu bortoman so ngolu TMPK Sirlui ancholik so TMPK lokké ngo doying ko kintu so idé saba so. Idé ngolu supak sém kapanai. Supak kapídom líktan sém? Ya, তাত পৰ্যন্ত মই ৰঙাত kinpur manggom, jitu ngolukké মাংগলিক অনুষ্ঠান. মাংগলিক অনুষ্ঠান do ngolukké medela jitu gos. Mane ngolukké pirom dona. Pirom ngolukké sopi ko pado. Odok logol ngolukké কপাহ জাতীয়, এইটো কপাহ বুলি কয়। তিনিটা চুকে লগাব লাগে। Odokké ngolukké buta ko dudona mane, যিটো নেকি উঠাৰে। Édémpé dudana এইটো মাংগলিক অনুষ্ঠানত ngolukké এইটো পূৰ্বপুৰুষ সকলে mane idém bulum ngolukké মাংগলিক অনুষ্ঠান do édém bulum ilang émna lugalo. Ngolu আগৰ যি পূৰ্বপুৰুষসকলে ngolukké জ্যেষ্ঠসকলে যি কৰি আহিছে, এই নিয়ম নীতিৰে আমি ngolu idém ibomna. Idé kopa sém kapil líkdagji তাত তাৎপৰ্যপূৰ্ণ ইমানখিনি বিষয় আছে, ngo dokar kídík lulama, kintu idém líkpado émnam dém aiyopé kindak. Aru odokké ngolu doyingko kinpal duje ngolukké Gogamukh télé okadai Bané Kébang do rusék namdémpé so 2015 tarik do rusék jitu potro mote, siddhanto mote, so do ngolu tatpatunga je ngolukké Ali Aye Lígang sé okol mongolik mane heri karone mongol patidak. Sémpé ngolukké yirman soman ko kamangai émna ngolu kinmok. So kapídom susin je supak je ngolu sémpé yirman soman sém de ngolu idoma so supak ngo gíyal kapadung. Kapídé sémpé yirman soman sém kapil idung baru. Odok ajjako bikhoi ko lubila. Aru baru, ngolukké jitu neki Mising Bané Kébang. Mising Bané Kébang jitu heri, Gogamukh ঘোষণা পত্ৰ, 2015 চন। 2015 চনৰ ঘোষণা পত্ৰ মতে ngolukké siddhanto kídídé ngolukké sémpé, ngolukké Ali Aye Lígang. Ali Aye Lígang je ngolukké silo Lígang longo. Lígang longo ngolukké jitu মাংগলিক কাম কাজ। মাংগলিক কাম কাজ বুলি ক'লে ngolukké supak, ngolukké idé, ngolukké কৃষি, jitu ngolukké okkai অনুষ্ঠান, এইটো সম্পন্ন হৈ গৈ আছে, হৈ গ'ল। Odokké ngolukké supak télé Murong ukum ko dung, Murong ukum do ngolukké sémpin né midong ngolukké silok longo so, ngolu lené ajin ongom dopamang, ngolukké sanné ongo ajin ngosan, édém bulum ngolukké silok longo so donam longo. Kintu ঘোষণা পত্ৰ মতে ngolukké silo Ali Aye Lígang উৎসৱ মুখৰ পৰিৱেশ হৈ আছে। উৎসৱ মুখৰ পৰিৱেশ হ'ব নালাগে, যিহেতু আমাৰ আজি মাংগলিক অনুষ্ঠান। অনুষ্ঠান, হয়। গতিকে ngolukké aji líglen, deobar do, ki aji Lígang, deobar do ngolukké líglen. Dei, গতিকে silo, jitu mane ki ngolukké ngosan ongom dopanamé jinsa, ajin édémpé dopanamé, ngolukké 5 দিনলৈকে ঘেনা তেনেকুৱা মানে যিটো ঘোষণা পত্ৰত ngolukké সিদ্ধান্ত কৰা আছে। এইটো কাৰণে আজি এনে ngolukké Ali Aye Lígang sém ngolu kapil sémpé উৎসৱ মুখৰ পৰিৱেশ হৈ আছে। Ngolu আগত dokong mane ngolukké ঘোষণা পত্ৰটো নোহোৱাৰ আগতে ngolukké Ali Aye Lígang বুলে মানে উৎসৱ মানে édém pin নাম হৈ থাকে। এইটো কাৰণে ngolukké তাৰ মানে কিছুমান মানে কিছু অংশ হ'লেও ngolu ধৰি ৰাখিছোঁ কাৰণে মানে পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা যিটো চলি আহিছে নহয়, édém ajjak mane ledu nai ngolu édémpé mane ekdom mane ngolu যিটো নেকি উৎসৱ মানে ajjak dagom ngolukké উৎসৱ মুখৰ পৰিৱেশটো এতিয়াও আছে। বিৰাজমান হৈ আছে মানে। So, thank you, kai baboi kolopé, baboi ami bona, jihetu ngok baboi age dolu sokké. So, idé ngolukké prakton secretary kaki kolopé sin thank you. So, sémpin homoi ko nolu siddin utsob ara so, sémpin homoi ko nolu bigalo. So, nolu kolok ainam, ainé doying ko kinpala airupé mépodung. So, sémbulum ngoluk Mising homaj kídí so airupé kinpénamé so, karon ngolu siné kinmang. So, ngolu Ali Aye Lígang ko émdangkula silo ngolu krishi bhittik utsob émdangkula ngolu agotoké tatla gídung. Kintu silolopé je kinma dé sémpin niyom kídí sé dé ngolu kapil lígang sémbulum idan. Ba ngolu Ali Aye Lígang ko émna silo ngolu Mising traditional dress ko bulu gegela ngolu songkapé gídung. Kintu ido uddesho dé ngolu silolop kinma. Ngolu aji doké botaror silolopé ba bulu ba ngolum je silo Anna Bukuri sé ba ngolum silolopé lubima ngolukké krishi bhittik utsovot ngolukké édémpiné niyom aboli dung na. Kintu silo je ngo ido dolung ara so gílen gela sémpin agom kinpadung. So ngokképé nolum Bhogoban émna lupayé. So nolukképé proud korisu jo sémpiné ager kídí sém jate ngolu gergap bola gíté. So ngolu sémpiné, sémpé sirsané ya okai kídí tani kídí sém nolu sémpé luyir bomna gíté. Sa nolukképé asina selek. Thank you.